Guys, arui Reisobung hi kaikhana katheila zangleire, makatheila zangleire. Hithāda arui ashi Reisobungwui village yang, hithāda arui kuinaosa yang, hungka yangrumsa. Amkhada ground leire. Hithāda ground leire, shida school. Reisobungwui school leire. Hithāda sanado ning shida. Somna ngarāng khoina lākdo. Hithāda mathakrom kul leire. Somna gari lambira khangdai, somna ground. Hi lungli sāyakha, thumnak lei. Hi. Pali yangpam lemdai ne. Mashura lui mara. Shaphaida leikashi. Reisobungwui village. Shim hi. Khavai maningne. Yangphai. Get it, how to leave it. Yeah. Ngalei shim. Ngaleina kashim shim. First time ne, ila hi Reisobung hi, first time ne. Aling ana ko zanghai de direct. Ni phone awa kha. Naka. Ina. Ngalei shim ma khalei lei lei. Nai wo shim pai he. Ti da gate la so on ngande bo. Ma. Oshon. Ti bo gate la je. Amre. Weather ba cool ne ya. Aje ba. Ni shiri khai. Ha, phalak khai, ram makhane, Reisobung ne. Ni naoshinaobing kha. Tozan lo, ngana tozan lo. Tozan lo. Ground do. Ai to. Hai. Hai ha. Oi, silent lo. Hira yung green ma leire. Somna blue ma leire. Somna grey ma leire. Somna red ma. Yangu. Zeng jilo pi. Oh. Da thei ke. Kaswa mang. Da, Merry Christmas and Happy New Year. Ish, wui shim pai va, man le de ya. Wui shim pai design nao je. Vai ning ning. Pete bang yang den ma. Yeah. If you see me, give me a smile. Jo smile ang myong jo. Hai ya ram la. Dukan nang lei, dukan. Dukan. What a beautiful view. My God. So right now I'm with Horchonba. Horchonba. Mi to hol ma wena. Moi community hall yaore. Shi, yango. View yang nao stop. Lulu, now we park me. As memories tu no in Chiang Mai. Cho. Chumei thui kaji memories tun lak cho. Ishong kha songwak leilei khuwa mai lem din ne. Katheibingna comment li sangmihaolu cho. Khi khuwa mai lei, hi vak he. Vak na Reisobung ne. Laga, lina pap leire. La dukan na leire. La dukan na kha. Hithāda dukan na ram leire da. Up ne. Sāsāla ringphai he. Reisobung lim, ringphā mai lei limre, uksi. Pait. Hei ha. Shungla shim akha leire. Chire. Hithā shonre. Hei, shim kathar shimle. Hausi tim horna bu mam he. Hei. Hey. Hey, vāre, vāre. Ling nganu chungkha leile. Ashiwui leire. Nganu. Nganu mayam leire. Haonida. Le. Ram leile, church leile. Church ashiwui, Rasophungwui church. Yaodaore. Hina kakhuini jithai. Ashiwui. Hey. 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 Shimnao je. So this is the Amrei, the last house, Rama. Hey. View di nungaire. Shida leire. East Tuisomwui church hi, Ngaruiwo hi. Ya ba. Ngarui nak sanle. Ya, ya. Bell shaoya. Le. Khani leire. Le. Church wui memory stone. Leidi lei. Golden Jubilee thā. Wui ya. Chodai le. So this is the church. Che, view nao che, makui ne maina ya. Makui ri. Ina. Masi ri ri phan ya. Bana le. Rāmilo, tongkhana visit rāsāmilo. Bam li shiri khai bam ne, khala kai ne. Bana ye. He. He. Church khanuk. So, oh, ya zin la church le, shimlui ko je chan ba. Le, le, le. Che. Ashi church ling yo. Ine. ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯔꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯡꯉꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ, ꯀꯤꯂꯦ ꯁꯥꯏꯋꯣ, ꯏ ꯇꯨꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯌꯥ꯫ ꯃꯁꯤꯡ ꯅꯤ, ꯀꯩꯅꯣ, ꯏ ꯇꯨꯏ ꯃꯪ ꯇꯨꯏ ꯃꯩ ꯇꯥꯕ ꯂꯤꯕ꯫ ꯂꯨꯀꯨꯞ ꯁꯪ ꯁꯥꯎ ꯁꯤꯔꯥ? ꯁꯣ꯫ The pungdon de guava, pink guava, just like my diba je hina. Liva green now. Li curry bishi ma shi mai le. Curry khangwai le. Sas, kaman je. Oi, so bung he le, taru a hong jat ne. Taru ba, thank you, chung thei le. Ngasai mafamda yaure. Oh. Le, yellow light pa je zang le. Maku yellow light le sina le de. This hai. Thei kai le. Shongla shim leile. Atungmangli ka, bai shong leile wa. Yeah. Shongla, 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 shongla. Ila koi mafam yaure. Ground.